Më kujtohet gjithmonë të ndihesh, domethënë, si fëmijë përpara nënës tënde, në çdo lloj moshe që t'jesh. Edhe më kujtohet, domethënë, që kur vija në darkë në shtëpi, që isha komplet e lodhur edhe më zinte gjumi në këmbë dhe nuk prisja dot sa të përfundonte, domethënë, ushqimi që ajo kishte përgatitur, ndërkohë që ajo kishte bërë gjëra që të më gëzonte, të kënaqte me shijen që kishte përgatitur. Edhe mbasi më zinte gjumi, mua ajo ishte, domethënë, byreku ishte bërë gati, edhe menjëherë e nxirrte dhe më thoshte, Vali, zgjohu se byreku është gati, hajde ta hash. Edhe zgjohesha sepse dija që shija ishte shumë e mirë dhe ashtu e përgjumur filloja ta haja dhe të shijoja atë pjesën e mirë. Mamaja, domethënë, në përgjithësi të gjitha mamat janë shumë të dedikuara ndaj fëmijëve dhe mundohen t'i kënaqin ata me çdo mundësi. Brezi i mamas time ishte një brez që vërtet gjithë jetën e vetja e sakrifikonin për fëmijët. Domethënë, tërkohës të përgatisnin ushqime që ishin të veçanta, që ata t'i kishin qef kalamajt, ose të përgatisnin me duart e veta rroba që t'ishin ndryshe nga gjithë koha e tyre, gjithë jeta e tyre ishte në dedikim të familjes edhe të... Po kështu më kujtohet edhe kur isha fëmijë fare që... Po pjesa që mua më ka pëlqyer më shumë ka qenë byreku ose patatet e skuqura, që mezi prisnim sa të gatuheshin dhe i hanim ashtu të nxehta nga padurimi. Kjo ishte pjesa, domethënë, kur ishim fëmijë, ishte e diela më shumë e dita më ku mblidheshim të gjithë në shtëpi dhe mamaja ishte boshti i gjithë gjërave. E diela sepse ditët e tjera ishim në shkolla, prindrit në punë dhe të dielën ajo përgatiste diçka speciale për ta shkëputur si ditë dhe prezenca e saj ishte goxha shumë e fortë. Ishte, domethënë, ishte jo vetëm se familja është një moment shumë ti ndihesh e sigurt në brenda familjes, sidomos tek nëna, një përkëdhelje me dorë e saj, për shembull, të shplodh. Po si di që mund të them tjetër për sa i përket kësaj lloji memorie. Dakle, Tučepi, imam oko 8 ili 9 godina, more. Vrlo smo blizu plaže u jednom kampu koji je kao i svi u ostalom lep kad je Makarska rivijera u pitanju, bar u to doba. Moj otac razgoreva i pali roštilj, služi se špiritusom. To je nevelik roštilj koji su potom cigani prodavali i tada, a i potom, i još uvek prodaju često na pijacama, obično limeni. Moja majka, koja je generalno govoreći uvek bila protiv stondova svih vrsta, ispija, boga mi, ne čašicu, nego možda čak i čašu špiritusa koji je moj otac koristio za razgorevanje. Dobar, dakle, vreme je kad se ruča. Taman smo se, na primer, vratili sa plaže. U kampu nema suviše drveća. Nije ni prevruće, taman je kako treba. Ja sam već osvojio neku
neku slobodu koju osmogodišnjak ili devetogodišnjak može da osvoji, bar kad je u pitanju boravak na moru ili u sličnoj situaciji. I uopšte ne kapiram kao šta je tu drama popiti špiritus, na primer. I odlazim za svojim poslom, u stvari. A to je dok sačekam ručak da se okupam još jedan put ili tome slično. To je to. V mojem mnenju jem i vogel. Dhe sapo më ka dalë gjumi shumë i trem. Dhe po mundohem me bërtit që me çu prindët e mi cilët flenë në këtë krahun majtas, por zanin e kam shumë në gjirë, s'mundem me bërtit. Derisa një preku diçka dhe bën zhurmë, që jep zhurmë, është baba i cili qohet dhe më qetëson, mama është në gjumë hala, më qetëson dhe merr përdoret. Në këtë moment e hapet dera dhomës për të dalë në korridor. Mandej hapet dera e korridorit që është një derë shumë e madhe dhe baba më ka nxjerr jashtë në balkon. Më vën dorën në kry, tipi kësaj kështu. Edhe më qetëson, është moment më lën për pak minuta vetëm aty, shkon. Merr i got ujë freskë dhe më jep në shej qetësijet. Tash një që jam shumë më i qetë. Një që gjithmonë kam ku më mbështet dhe do ta kem edhe në të ardhmen kur unë të rritem. Tash jena qetësu, baba më tregon disa yje. Ka një han të bukur mërpa pemëve. Këtë han jam të mundu me e pa. Edhe baba është të më shpjegu që një ditë hana do zbresin to kur unë të rritem edhe do kujdeset, do më mbrojnë mu për çdo natë që unë mos tremen ma dhe mos të kem frikë ma. Këtë moment qohet edhe mama prej gjumit edhe vjen bashkë me ne dhe na fton që më ardh me fjetë, mëse i koha kishte shku shumë vonë. Ajo nuk e dite që ne sapo zgjume, por kujtote se ne ishim qut një kohë ma përpara. Kështu baba merr letë për doret, më çonte shtrati i vet dhe më fut në mes ti edhe mamës, nanës. Një që këtë moment gjumi i vjen. Qetësia është edhe herë që ishte, friga prej andrës të keqe ndoshta. U largu. Gjumi është u marrë avash. Dhe s'besoj që do kemi frikë madh. Tash e di që gjithmonë është dikush që do rrinë afër që do që të nolin të ardhmen, ose që do që të nolin kur unë të rritem. She made gossip on all of us. And I said, only Valentina knows. No, you were the first. Uvek vidim prvo majku. To je, valjda je to tako i normalno. Vidim naravno i oca i sestru, ali više čujem
nego što vidim. Čujem zvuke escega po tanjiru, osjetim miris hrane, ali tražim slatku hranu. Tražim slatkiše i tražim šta bih mogao da dohvatim sledeće. Vidim da je gozba, da ima dosta hrane, da su za stolom ljudi koji su mi bliski i koji su mi najvažniji. To je četvoročlana porodica sa mnom kao četvrtim članom. U stvari nije početak ručka, već smo dosta i pojeli, ali naravno da je dosta i ostalo. Koliko mogu da se prisetim, vidim da je jasno da se oko ovog ručka dosta nas potrudilo da izgleda što bolje, tako da siguran sam da očekujemo i neke goste. Mislim da je ili rođendan, a možda je i neka slava, zato što su to neki dani kada se čovjek najviše potrudi da zadovolji i sebe i ljude oko sebe. Nekako mi se čini da više i nisam gladan, možda bih pre hteo da se igram negde napolju ili u sobi, ali ne znam ni koje godišnje doba. Nekako je sve, sada je već sve zadimljeno i mislim da će gosti uskoro stići, tako da će raspored stola da se zameni, da se promeni. A koliko vidim, sve je po propisima. Imamo i supu i neko meso, tu su i kolači, dosta toga je tu i za piće, ali vidim i dim cigarete, tako da tu su i neki stariji ljudi. I osjećam se ugodno, ali ako sam već kao dete, onda naravno da deca žele da što pre ustanu od stola i da nastave igru. A to bih možda i sada da uradim, da ustanem od stola i da nastavim da se igram. Tako kot ponavadi me začne malo stiskati v trebuhu, ko sem odzunaj, zato ker vem, da je ura toliko, da bo treba iti v kosilo. To je bil vedno problem, ker praktično nisem ničesar jedel. Ampak recimo, da včasih, občasno so zadeli kakšno jed, ker sem jo lahko tudi pojedel, ampak to se ni važno. V glavnem sedimo za mizo. Jaz imam poln krožnik krompirjevega golaža, to je taka rdeča tekočina z belimi kosi, takimi kvadratki noter, in bolj to prekladam sem ter tja, potem začnem malo mačkati in to minimalno pojem. Zraven je še brat, ki vse poje, tako da če nemo malo zrinem, kadar najbolj ne gledajo, in pa stara mama, pa starši. No in ko končno že stočič slišim, da ne bom smel vstati od mize, dokler ne pojem do konca, pride na vrsto sledica in to je pa vaniljev puding. To je pa zaradi mene vsak dan, zato ker ne pijem mleka in s tem dobim mleko in to otroci morajo čim več mleka dobiti. Tako da vsak dan me čaka vaniljev puding in to lepo pojem. To je to, tako izgleda kosilo. Skoraj vsak dan me tako strah, ja, da bo treba jesti. Imam 14 godina i sa porodicom sam na letovanju u Crnoj Gori. Tu su mama, tata i brat i sestra koji su mali. Bili smo na plaži pre ručka
i ja sam izronio neke školjke iz mora. I imao sam jaku želju da skuvam te školjke za mamu i tatu. Naravno, ja nikad nisam kuvao školjke ranije. Tako da sad pokušavam nešto novo da isprobam. Mama i tata su srećni da učestvuju u tome i da pojedu ono što ja spremim, iako nisam siguran da će da im se svidi. Brat i sestra verovatno neće probati zato što su mali i još uvek mogu da biraju šta bi jeli, a šta ne bi jeli. Samo kuvanje prolazi vrlo jednostavno, malo vode u šerpu, soli i unutra još poneki začin. Prilično sam uzbuđen što će moj specijalitet da probaju i mama i tata. Oni su na terasi i čekaju da iznesem jelo za sto. Brat i sestra za to vreme već jedu svoj ručak. Napolju je prilično toplo, svi smo u kupaćim gaćama, onako mokri još i slani od morske vode. Ja vadim školjkice iz šerpe i služim na tanjer roditeljima. Oni dodaju malo majoneza preko svega. Ja sam prilično uzbuđen dok ih gledam kako probaju moja kulinarska dostignuća nova. Oboma im se svidelo jako, što se dalo očekivati jer oni vole morsku hranu. Brat i sestra i dalje nisu zainteresovani da probaju bilo šta. Dobijam pohvale za svoje novo dostignuće. Sedimo i dalje na terasi. Odmaramo posle ručka. Napolju je i dalje jako toplo. Ja se osjećam vrlo samozadovoljno. To je jedan uspešan dan za mene. Ja sam na ručku kod moje bake, koja je tatina mama, zvala se Vojka, umrla je naravno. Evo, već sam ubacila vreme sadašnje, da. Na ručku sam dakle kod bake, kao i svakog 8. marta. Ona je svakog 8. marta obavezno pravila ručak za celu porodicu. Dosta je tu, puno je odraslih, dosta je i dece. Ručak je klasičan, onako srbijanski, kreće se sa vrućom supom, iako 8. marta ume da bude toplo već. Nastavlja se sa glavnim jelom, kolačima i tako dalje. Meni je uvek u vezi s tim ručkom bilo zanimljivo zašto je baš 8. marta, što sam shvatila tek danas, ne i tada. Baka je bila, ona je bila sa sela, došla je u grad, ali sama.
odnosno razvela se od dede, što u to vreme nije bio čest slučaj. Dakle, razvedena, došla je u grad i povela je svo svoje 4 dece sa sobom. I svakog 8. marta kao emancipovana žena u to vreme pravila ručak za familiju. Bez obzira na taj neki romantični, feministički kontekst cele priče, ona je bila za mene jedna veštica, onako veoma gruba. Pojma nemam da li sam je volela ili nisam. Znam samo da je bila jako gruba žena. I da sam se baš pitala zašto mora da bude tako. Tek kasnije sam shvatila zašto je morala da bude tako. Ja sam klinka tu sa mojom starijom sestrom i, ne znam, decom moga strica, koji su nekako svi smo tu približno istog godišta i valjda smo ta neka obična deca u to vreme, 70. godina, dakle, srećna deca socijalizma. Na ručku kod bake. Pojma nemam, ne sjećam se nekih detalja. Ne sjećam se zapravo ni jednog jedinog detalja osim vruće supe. Sedim za stolom, čujem mušicu kako bi se vrzmao oko glave, peče me koža od znoja i sunca, čujem u blizini svog oca kako pita mog brata šta je radio tog dana, da ode po drva ne bi li napravili roštilj. Muva se i dalje vrzma oko moje glave. Ne mislim ni o čemu i čekam da roštilj bude gotov. Čuje se pucketanje vatre, miris dima dolazi do mene. Otac doziva moju majku, koja ubrzo dolazi sa činijom punom salate, narezanog luka. On mi para nozdrve svojim jakim mirisom. Osjećam kako me laktovi pomalo bole od tvrdoće stola. I dolazi brat, seda pored mene, a ubrzo zatim dolazi i otac sa gotovom skušom, donosi luk i peršun i počinjemo da jedemo. Laktovi me više ne bole, zato što sam se uljudno naslonio kako treba i obrok počinje. Svi gledaju u svoj tanjir, jedu, tu i tamo se smeškaju i pričaju razne dogodovštine u toku dana. Ja jedem skušu pažljivo, da ne progutam kost. Jedem i salatu, ali zato što moram. Hleb mi se drobi po stolu, a muva i dalje kruži oko nas. Toplo je i celo telo mi bridi od igre u toku dana i osjećam se sigurno kao da će to trajati za uvek.